colors name: red color, green color, येलो कलर। ये कौन सी कलर बच्चों? ऑरेंज कलर। ये कौन सी कलर बच्चों? ब्लैक कलर। ये कौन सी कलर है बच्चों? पिंक कलर। ये कौन सी कलर है बच्चों? ग्रे कलर। ये कौन सी कलर है बच्चों? पर्पल कलर। ये कौन सी कलर है बच्चों? स्काई ब्लू कलर। ये कौन सी कलर है बच्चों? ब्राउन कलर। ये कौन सी कलर है बच्चों? ब्लू कलर। ग्रीन कलर। A for apple. A for apple. L. B for ball. B for ball. B for ball. बोलो बच्चों B for ball. B for ball. B for ball. C for cat. C for cat. C for cat. बोलो तो C for cat. C for cat. Black color. D for dog. Black color. D for dog. बोलो तो black color. D for dog. Black color. Black color. D for dog. Black color. Green color. One. बोलो बच्चों one. Green color. One. बोलो बच्चों one. Green color. Red color. Two. Red color. Two. बोलो बच्चों red color. Two. Red color. Two. बोलो बच्चों red color. Two. Blue color. Three. Blue color. Three. Four. Pink color. Four. थैंक यू बच्चों वीडियो देखने के लिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कर दो। A for apple. B for ball. C for cat. D for dog. 1 2 3 4. Thank you.